Paunak a lian 1. David tapa Israel kumpi Solomon paunakte. Mite in pilna le thuhoihte a phawk theih nading, khiatna thuk a nei kammalte a theih theih nading, a hoihin a pil gamtat theih nading, thuman thutang a kilawmin a gamtat theih nading, thu thei nai lote in a theih nading, khangnote in pilna le thungaihsut theihna a ngah nading, mi cimsate cimsak semsemin, mi pilsate pilsak semsemin, paunakte le thugentehnate theihin, mipilte kampau le a thugente a theih nading ahi hi. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thuhilhna don lo uh hi. Ka ta aw, na pa hong thuhilhna zui inla, na nu hong thugente ngai in. Tua hilhnate in nang na gamtatna hong hoihsak ding a, kizepna lukhu le kizepna khi bangin hong etlawmsak ding hi. Ka ta aw, mi hoih lote in hong zol ciangin amau zolna zui kei in. Amaute in hong pai-in mi khatpeuh va that ni, mi om muang khat va muan suam ni. I muh tungin a cidam a hing kim lai hi napi i suk khit ciangin a sisa hi ding. Na a manpha a namkimin i sut ding a, tua bang nate i inn dimin i nei ding hi. Kote tawh hong kipawl lecin i ngah khempeuh i hawm ding hi, hong cih uh hangin ut kei in. Ka ta aw, tua bang mite tawh kikhawl kei inla, amaute kiang panin kihemkhia in. Amaute a sia in gamta nuam banban uh a, mi thah ding haksa sa lo uh hi. I matnop vasate muh tangpi-in i siahna ngenthang zak leng a mawkna ahi hi. Ahi zongin hih mite in amau awk nading mah thang siah uh a, kuamah dang awk loin amau mah hai awk uh hi. Zawhthawh thu tawh mi na a sutte in sihlawh tawntung zaw a, hih banga a gamtate in tua tu-a bangmah tuak ngitnget hi. Ngai in, kongzing lampi le van kizuakna phualpi ah pilna hong kiko hi. Khuapi kulh kongpi tual le mi a kikhopna mun khempeuh ah nakpi takin hong awngkhia a, mihaite aw, bangtan vei hai om om nuam lai na hi uh hiam? Bangtan vei pilna thudon loin om ding na hi uh hiam? Pilna ngaihsutin nei ngei lo ding na hi uh hiam? Kong thuhilhna hong ngai un. Na ngaihsutna kong gen ding a, ka theihna kong zasak ding hi. Keimah in note hong sam napi-in nong ngai nuam kei uh a, ka khut hong van napi-in kuamah in nong thudon kei uh a, ka thugen khempeuh hong thudon loin kong tainate hong mang nuam lo na hih manun, lungkhamna na tuah uh ciangin kei zong kong nuihsan lel ding a, launa na tuah uh ciangin kong thusim kei ding hi. Lungkhamna in huihpi nawk bangin note hong nawk gawpin, pingpei bangin note hong pei gawpin, lungkhamna le sinkhamna na tuah uh ciangin kong don kei ding hi. Tua bang hun ciangin kei nong sam ding uh a, ahi zongin kong dawng kei ding hi. Limtakin kei nong zong ding uh a, ahi zongin koimah ah nong mu kei ding uh hi. Note in pilna deih loin Topa na zahtak nuam kei uh a, ka thugente deih loin kong thuhilhna ngai nuam lo na hih manun, na gamtatna bangun na thuak ding uh a, nomau gamtatna mah in note hong gimsak ding hi. Bang hang hiam cihleh thu thei lote in pilna a don loh manun sih lo uh a, ahi zongin ka thugenna a ngaite in lungnopna ngah ding uh a, launa nei loin nuamtakin om ding uh hi, a ci hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn tan ciat ding Topa'n thupha hong pia hen. Amen.